Tere tulemast meie beebipõhisesse kontaktõppesse. Näete, nii kui lähevad kaamerad käima, siis inimesed kohe muutuvad ühel hetkel selliseks rabedaks ja pidulikuks, eks ole. Aga hakkame siis otsast pihta ja tutvustama, kes me siin täna kokku oleme tulnud. Et mina olen Jaanika Leoste, Tallinna Ülikooli haridusteaduste nooremteadur ja Larissa. Mina olen Larissa Jõgi ja mina olen Andragoogika valdkonna dotsent. Ja Katrin? Mina olen Katrin Karu ja olen Andragoogika valdkonna õppejõud, Andragoogika lektor. Nii, ja kes siis tahab, et teil on ka võimalus ennast chatis tutvustada, et kas nüüd väga isiklikuks minna, aga et võite öelda, et mis teie amet on või siis, mis te siis nüüd täna siia kuulema, vaatama tulite. Et aga hakkame pihta otsast ja esimene asi siis, millest me räägime, on sellest ettevalmistusest, et mida siis veebipõhises õppes üks õpetaja või võibolla siis ka õppija peaks tegema. Ja kes siis tahaks meile sellest rääkida, et miks on see nii hirmus oluline, et kõik need failid ja linkid oleks kõik ühte kohta kogutud, et võibolla teed otsa lahti, Larissa. Larissa, kuuled mind? No. Jaa, see ettevalmistus võibolla on vajalik lihtsalt selleks, et läbi mõelda ja et ei oleks sellist ebamäärasust nii endal ega ka teistel. Ja võibolla see ettevalmistus ja hetke läbi mõtlemine ka selle, et kuidas me kontakti oma vahel loome ja kuidas me tuttavaks saame, et see natukene leevendab seda ebamäärasust, sest kõik ei ole harjunud selle keskkonnaga. Ja võibolla selle sisu ettevalmistuse osas on oluline see, et siis me saame vaadata ja kavandada, et millist sisu ja kui palju me tegelikult selle aja sisse üldse planeerida saame. Väga hea. Ja liigume siis edasi ja vaatame, et mis see järgmine on, ehk see sama siis oma tegevuste planeerimine, et üks asi on siis ainult need linkid, aga teine asi on ju siis tegelikult ju juba ka see, et kuidas me siis tunneme või tajume seda, et mis seal keskkonnas juhtuma hakkab, sest kes meil ütles, et aeg liigub hoopis teistmoodi? Kes see meist oli? Katrin, kas sina ütlesid, et aeg liigub hoopis teistmoodi? Minu arust ütles Mairi. Mairi ütles, jah. Et Mairi võibolla saadki jagada, sa oled ka seal. Jah, mulle tundub, et kuidagi minutid liiguvad palju kiiremini. Et kui veebis olla, et see aeg lihtsalt voolab teistmoodi eest ära. Väga hea. Ja kui teil keelegil on siis neid ka oma kogemusi asju jagada, et pange nad siis kohe sinna küsimustesse sisse chatti. Ja liigume edasi, et me siin täna teeme ka seda asja, et räägime nendest rühmatöödest ja töötubadest. Et kuidas on teie kogemused olnud siia nii, et saata siis need inimesed erinevatesse tubadesse? Et kes on keegi proovinud teist juba? Katrin? Mina olen proovinud ja mina olen proovinud siis niimoodi, et osaliselt ma olen jaganud ise, et seal on võimalus siis gruppidesse jaotada õppijad nii, et nimepidi ja teine võimalus on nii, et Zoom võimaldab jaotada nad automaatselt. Ja see on jälle eesmärgi pärane olnud nii, et see Zoomi ruum annab selle võimaluse teha seda kiiresti ilma, et me peaksime nimeliselt grupeerima, aga ma kasutasin ka teistpidi, see oli eesmärgipärane ja väga hästi toimis. Natukene võtab see aega, kui ei ole ennem seda rühmi ette planeerinud. Võibolla Jaanika, sa oskad öelda ka, kuidas on siis, kui sa oled juba eelnevalt gruppid ära jaotanud. No tegelikult on ju gruppide tegemine väga lihtne, kui sa tunned inimesi, aga kui sa ei tunne inimesi, et ütleme, on sul need seal 50 või 100, et siis hästi tihti kasutad seda võimalust, et sa lihtsalt, kuidas ma ütlen, et sa lihtsalt teed automaatse jagamise.
et tavaliselt need keskkonnad seda võimaldavad ja siis mul läheb privaatses vestluses läheb kauplemine lahti. Kuule, aga mina tahan Mairega olla. Ei, mina tahan Külikoolla. Kuule, tõsta mind ümber. Et see on siis nagu tavapärane ja õppejõuna ma olen vastu tulnud. Aga võibolla palju põnevam väljakutse on sellisel juhul, et kui sa tahad, et selles nende jutud vaas oleks keegi õpetaja, et siis sa pead vaatama, et millise kolleegi sa kuhu tuppa saadad, et siis igas ühes toimuks see väike juhendamine. Et see on siis see minu kogemus. Aga liigume edasi ja vaatame, et no näete, et siin et taas käivita oma arvuti enne süsteemiga liitumist, et vältida süsteemi hangumist. Tunnistan ülesse, taas käivitasin oma arvuti enne kõne algust, aga ei taas käivitanud seda telefoni, mis mulle teist kaamerat teeb ja saingi tulemuseks selle, et tegi väikest hangumise trikki ja te ikka nägite neid suur, aga te ei näinud, pilt oli hangunud, eks ole, et muidu oleks te näinud, kuidas need suured higi piisad mul siin nagu tulid igalt poolt vasakult ja paremalt ja siis ma nüüd meeleheitlikult opereersingi oma kahe kaamera puhul, aga kus juures, nagu öeldakse, et igast väga halvast kogemusest on midagi väga head õppida, nii et tegelikult kui te olete õppejõud, et siis ma tõesti julgustan, et minge alati nagu kahe isikuna sisse, et kui teie üks isik hangub nii-öelda tehnilistel tingimustel, et siis tegelikult see teie teine mina jääb veel alles ja saab siis seda õppetööd nagu edasi viia. Aga liigume edasi meie järgmiste soovitustega ja jõuame siis nüüd sellistest ettevalmistustest sellise kohtumise avamiseni, et kes teist tahab sõna võtta? Kes tunneb ennast selle kohtumise avamise puhul? Larissa, annan jälle sulle sõna. Võta endale vaigistus maha, Larissa. Sul on mikrofon muted. Ja, ma vahepeal lugesin seda. Tegelikult ongi see, et see, mis meil praegult hästi välja tuleb, et meil tuleb hästi välja kommunikatsioon, aga võib-olla siin päris alguses on hästi võib-olla oluline mõelda selle peale, et kuidas alustada nii, et tekiks meil kõigil osalejatena selline kohaloleku tunne, et me tunneksime, et siin selles keskkonnas on meil mugav olla, et meil on tore siin olla, et hästi ja me saame siin koos õppida. Ja see, kuidas me täna alustasime, et need on siis sellised suhteliselt kiired mõistatused, eks selline uste avamine, kerge uste avamine, et tule siia, et me räägime endast ja siis selline kontakti loomine üks teisega tähendab seda, et me kompame ja otsime midagi sellist, mis meid võib ühendada selles keskkonnas. Et tegelikult me peame seda hästi oluliseks ja see kohalolu tunne on vaja selleks, et õppijate vahel tekib suhe, et kui tavapärases auditooriumis see suhe võibolla tekib kiiremini, kuna me seal näeme üksteist ja meie mitte verbaalne kaitumine on hästi nähtav, siis siin seda ei ole ja siin siis selline kommunikatsiooni intensiivistamine natukene kiirendab seda kohaloleku ja enesetunnetuse tunnet. Katrin, tahad lisada? Ei, praegu vist ei, jah, ei soovigi. Ma võibolla pärast, kui on juba see häälestuse faas, et on mõne näite, mis võibolla töötas minul. Aga nüüd kellele see teema siis hästi magus on, et mis asjad on, et kokkulepped suhtlemiseks, et miks neid on nüüd siis vaja teha ja et tavaklassiruumis me neid ei tee, et kuidas me nüüd siis selles veebiõppes järsku neid peame nüüd hästi oluliseks, et miks need vajalikud on? Kes meist tahab? No, võibolla see ongi see, et me tõesti ei ole silmsides, me ei näe, me ikkagi selle, ei taju võibolla selles ekraani paljususes seda, et kes just tahab sõna võtta, et siis sellised suhtlemise kokkulepped on selles keskkonnas väga head või kas või näiteks ka see, et kas me salvestame, miks me salvestame ja kelle jaoks on oluline, mille jaoks me kasutame chatiruumi, kuidas me saame kõige paremal viisil anda märku, et soovime näiteks midagi lisada, et
et see on natukene keerulisem, aga ta on tehtav, aga ta on vaja õppijal ka harjumiseks ja selleks need kokkulepped on võib-olla asjakohased kohe läbi rääkida. Kas sellist solvumise efekti ei ole kellegil olnud, et nüüd mina õppejõuna räägin ja siis paneme teid vaikseks, ei ole kellegil? No tundub, et ei ole, et ilmselt sellise väikese seltskonna puhul, ütleme, kui on kuni 10 inimest, et siis mina tavaliselt teada neid mikrofone vaikseks ei ole pannud ja ei ole siis ka nii-öelda väga rangeid reegled öelnud, et võt sina tõsta nüüd kätt ja muidu rääkida ei tohi. Aga noh, suure rühma poolega, kui me kõik räägiks, et siis oleks ju tõepoolest üks suur segadus ja tavaliselt sellistes süsteemides on siis ka see võimalus, et see nii-öelda juhtija või kõne algataja, kui ta näeb, et kellegi mikrofonist kostab nüüd midagi sellist, mida võib-olla ei peaks kostma või seal ekraanil toimub midagi sellist, mis ei peaks toimuma, et siis selle kohtumise algataja saab tegelikult nii selle ekraani kui ka mikrofoni kokku kinni lülitada, et tegelikult mina ütleks isegi, et võib-olla sellel väiksemas rühmas kindlasti selle õppejõul on vastutus, et vaadata, et minu õppija ei satuks kogemata ebamugavast olukorda, sest sa lihtsalt unustad ära, et piim hakkab üle keema näiteks, eks ole, või tormad ära, et sellised asjad on. Et aga sellest ma tundub, et rääkisin ise ära. Aga ma loen praegult, Jaanika ette, Aivi kirjutab, et õpilased hakkasid kohe ekraanile sodima ja siis Riin kirjutab kõrvale, et kui jälgid, siis õppejõudusid on välisma tuttavaid õppejõudusi kuulanud, et siis tähelepanu võib kergesti hajuda. Et kui sa nüüd mõtled ka tehniliselt, et kuidas seda vältida just nimelt võib-olla seal kokkulepete ja siis selle situatsiooni alustamise juures, et kuidas vältida seda, et su tähelepanu ei hajuks, et siin keskkonnas on ju sellised tehnilisi võimalusi. Ja me saame tegelikult õppejõuna kohutavalt palju ära piirata ja siis sellega me tunneme, et me oleme nüüd nagu ehitanud oma kindluse. Aga võib-olla, et kas need piirangud me saame siis äkki enda kasuks keerata, et tegelikult meil on alati võimalus kõike välja lülitada ja teha ja rääkides ekraani sodimisest, et lepime kokku, et võite just praegu ekraani sodida, et kes ei oska, ma ütlen teile, kuidas saab minu ekraani sodida. Et seal üleval on, et see ekraani jagamise riba, ja seal siis paremal on nagu rohkem võimalusi ja valika annoteid. Ja kui te võtate annoteid, siis tuleb teile selline äge riba ja te võite seal teksti kirjutada ja joonistada ja template panna ja osutada, et võt mina tegin, et Xenia tegi midagi näitab või ka kustutada ja värve panna. Et võib-olla see on sellisel passiivsel õppijal, et lubage alguses välja elada, et meie eile üle eile näiteks tegime oma 30 õppijaga koos kunsti, et rääkisimegi pildikeeles, et kuidas me täna ennast tunneme. Et stress oli suur, et läksime ka tavaõppes siis e-õppesse üle. Nii et nagu te näete, et need asjad slaididele kaasa ei tule, et kui ma nüüd seda slaidi vahetan, et siis tegelikult see tekst jääb mulle alles ja ma õppejõuna saan ju alati vajutada ühele nupule ja tegelikult see kunst on kadunud. Nii et see on hea mõte, et ma tegelikult õppejõuna pean siis aru saama, et kuidas ma seda keskkonda kontrollin, et kui minu õppija hakkab vallatlema, hakkab joonistama siis, kui ei ole vaja, et antud hetkel ma võin kogu aeg seda ära kustutada, ma võin vallatlejaid välja visata ruumist, ma võin ära keelata üldse mikrofoni rääkimise, et jah, et võib-olla see on natukene karm, aga õpetajana ma peaksin teadma, mis on minu need, kuidas ma ütlen, sunnimeetodid või et siis panna inimesed käituma nii nagu ma tahan, aga ikkagi see kokkulepp oleks parem. Kas sina näed, kui mina sodin, kas sa saad aru, et see olen just mina? Iga sellel sodin. Nüüd, kus sa mulle ütlesid, et sa sodid. No nüüd, kui sa ütlesid mulle, et sa sodid, nii ma saan ilmselgelt aru, et sa oled sina. Aga jah, et tegelikult ma ei tea, kes sodib. Ja mul on, ma ütlen, mul on õigused, mida me libisime sellest osast tegelikult võib-olla isegi natuke kiiresti üle, et kui ma koostan seda
üldse kohtumist, siis mul on sellised seaded ja mul on neid sadu seadeid ja mul on sellised seaded, kus ma võin kõik võin ära keelata, et see õppija tohibki seal tummalt istuda ja vaadata, kuidas mina oma asju teen, et nendega on hea tuttav olla, aga no pigem on siis võibolla selline väike vallatlemine lubada, no nüüd ma pean plekid jälle ära kustutama, sest ega ma ju ei näe, kes neid paneb, et kui sa paneksid spotlightiga nime juurde, siis ma teaks, et aha, et selle rohelise laigu tegi Tiiu ja kollase tegi Maire, ma siin praegu huupi pakkusin, eks ole. Nii. Ja et ma tegin mõlemad laigud. No, sa tegid mõlemad laigud. Aga ma luban, et ma rohkem ei tea. Aitäh, ma võtan selle. Võtan selle no, võibolla ühe kogemuse jagan siia lõpuks, et kuna ma ühe grupiga kohtusin nüüd esmaspäev, teisipäev ja kolmapäeval ja kuna tegemist on ka inimestega, kes tulevikus hakkavad neid seda Zoomi keskkonda kasutama, siis samamoodi iga kord, kui me alustasime, õppisime mingi keskkonna nipi juurde. Et esmaspäeval oli mul häälestus ülesanne näiteks nii, et pidi oma praegusele elule valima filmi pealkirja ja mul oli pandud Eesti filmi pealkirjad sinna slaidile ja nad saidki siis selle annoteidiga märkida ära kõigepealt, millise filmi nad valivad. Järgmisel hommikul kohtusime, siis oli valge paper, kuhu siis nad said juba iga üks sai tere tulemast või mingi pildi või mingisuguse märgi teha, nii et nagu õppida ka järjest seda keskkonda tundma, see on võibolla ka meie eesmärk, et õpime ise siin eri olukorras, aga siis toetada ka oma õppijate keskkonna tutvumist ja see töötas hästi. Et ma lihtsalt lisan selle Katrini näite juurde, et tegelikult on siin ka väga oluline selline suhtlusaspekt, et selle kaudu me tajume ennast selles keskkonnas ise paremini ja selle kaudu me saame ka teistest inimestest rohkem teada ja mida rohkem me üksteise kohta teada saame, seda rohkem tekib sellist suhestumist, et suhestumine on tegelikult just selles keskkonnas kõige suurem väljakutse, et kuidas selle keskkonnaga siin suhestuda. Et natukene ma tulen tagasi, Jaanika, vaata sinu selle tähelepaneku juurde, et tegelikult host võibki valgistada, aga et selle valgistamise eesmärk, tähendab eesmärk ei ole valgistamine võibolla, aga eesmärk on ikkagi luua selline situatsioon või olukord, et me saame oma vahel rohkem suhelda. Väga hea, Markus, ja võt, ma siin praegu javan ekraani ja ei saa vaadata, mul oli tunne, et Maire oli ka kohal. Maire, tuul, oled sa kohal? Olen kohal küll, aga ainult kuulen poole kõrvaga. No, ma ei tahagi sind väga vaadata. Okay. Et kas sa refereeriksid võibolla seda, mis meil eile koolitusel koos juhtus, et meil oli pikk koolitus, siis 2 päeva 8 tundi ja kui me küsisime, no, siis teise päeva lõpus küsimusi, et kuidas te nagu selle meie teemaga olete siis edasi läinud või arenenud, et siis tegelikult ju tuli välja, et meie õppijad ei olnud mitte õppinud ainult seda teemat vaata, eks ole, vaid nad olid õppinud seda, et kuidas seda keskkonda kasutada, et võibolla paari sõnaga, et see oli minu jaoks nagu väga muljet avaldav, et kui sa selle kohta paar sõna. Ja mulle endale ka väga meeldis see, et nad tegelikult olid sellest Zoomi õpetusest võtnud vedu ja nad olid organiseerinud nii oma lasteaias kui no, kolleegidega kui ka lapsevanematega juba sellist koduõpet. Nii et no, kui lasteaias tegelikult ei ole ju see koduõpe üldsegi vajalik ja või no, kohustuslik, siis nad olid leidnud hästi palju nutikaid lahendusi, nii et mulle tundub, et meie see nii-öelda robootika koolitus on muutunud täielikuks selliste digipädevuste omandamise koolituseks ja inimesed olid väga rahul, kui ma käisin seal töögruppides sees natuke nende arutelu kuulamas, siis ma just kuulsin nagu seda, et nad olid selle osaga hästi rahul. Aitäh ja liigume edasi, et kas keegi tahab meile lahti rääkida, mida siis tähendab see, et see täiskasvanud õppija, see tegutsemise otsustamisvabadus, et kui ma olen siin tunnis ja mul on õppejõud, et noh, mis mõttes mul on nüüd veel see tegutsemise ja otsustamise vabadus? No
kui täiskasvanu satub sellisesse õpikeskkonda, siis ta ikkagi tahab olla täiskasvanu ja tahab käituda ja olla sellisena, nagu ta tavaelus on, et teda ei suruta mingisugusse teissugusse rolli, mis ei ole täiskasvanud inimestele omane. Võib-olla see on kõige lihtsam põhjendus. Aga teistpidi on see, mis Mariliis, ma märkasin, et Mariliis kirjutas siin vahepeal chatis, et tema kogeb just kui nagu haaratust, kui ta keskkonnas on. Ma ei tea, kas see oli praegune enesetunnetus Mariliis. Aga võib-olla siis see, et kui me saame ise tegutseda, ise otsustada, ise valida, et kui õppejõuna anname sellise võimaluse oma õppijatele, siis see tähendab seda, et ma olen ka teadlikum õppija, kui ma saan ise teha, eks siis me tegelikult tegeleme õppija teadlikusega ja suurendame seda teadlikust just nimelt nende võtetega, kas häälestamisvõttega või siis nende valikutega, mida õppejõud annab, et näiteks ta annabki võimaluse minna nüüd gruppidesse, et kus me saame oma vahel natukene arutada seda, mis siiamaani jutuks on olnud. Katrin, tahad lisada? Ja, et võib-olla siin ongi need võimalused ka, et me saame inimese tegutsemise otsustamisvabadust võib-olla nii nagu ka võib-olla tavakoolituses pakkuda alternatiivseid lahendusi, et võib-olla see on ka üks võimalus Zoomis, tõesti, et kas me tahame kogu grupiga seda arutada või me tahame väikestes gruppides või me tahame võib-olla liikuda sellest Zoomiruumist kuskile teise keskkonda vahete vahel, et see sõltub ka koolituse pikkusest ja eesmärgist muidugi, aga mina olen ka märganud, et ikkagi nende alternatiivsete variantide olemasolu aitab ka siin Zoomiruumis rohkem inimestel kaasas olla ise otsustada. Ma muidugi vahepeal siis ise nüüd hetkel chati ei jälgi, et proovin jälgida slaide, aga et julgustan siis kõiki ka hiljem liitunud chati seda oma kogemust jagama selle pärast, et see nüüd ei ole selline küsimuste vastuste koht, et ongi nii-öelda kogemuse kohvik, et iga inimene ju tajub õppimist ja õpetamist personaalsena ja meie siin saame teile jagada seda kogemust, et mis on siis täna ütleme selle paari viimase nädala või kuu aja jooksul, et mis on nüüd siis Haridusteaduste instituudi õppejõudude see koondkogemus, et siis, et mida meie oleme kogenud, aga kui teie olete midagi sellist teistele põnevat kogenud, et kindlasti andke sellest chatist teada. Ja enne kui ma panen siis eelviimase slaidi ja me liigume edasi juba sellistesse väikestesse arutusrühmadesse, et võib-olla mina tooksin selle esile, et see tegutsemise otsustamisvabadus mõttes, et te ütletegi õppijale, et kui sul juhtub kodus selline olukord, et sa pead kohe sekundi pealt ära minema, et siis sa ei mõista seda õppija tukka, et sa saad ka aru, et kui tõesti laps hakkab nutma, sa pead ju lapse juurde minema, et kui ta on meil klassiruumis, siis see laps on hoidjaga, aga kui see laps on emale lähedal, et me peame nagu seadma teatud prioriteedid, et me ei oleme tegelikult kodudes, et me ei saa seda ära unustada ja kodu on ju see koht, kus see täiskasvanu ju teeb otsused, et keegi tule ju minu koju otsustama, et mida ma siis seal toimetan. Nii. Ja võib-olla üks näide võib-olla veel, et võib-olla Mairi õppijana saab ka seda öelda, aga et ka see, et näiteks tõesti pakkuda ka alternatiivina näiteks video vaatamist, et inimene, kes ei saa osaleda sellel ajal, saab selle õppida näiteks kas audio või siis video vahendusel. Mairi, sina meie super õppija, et kommenteerid midagi sellest õppijavabadusest? Ja ma kommenteerin seda, et mul on siis üks kogemus läbida õppe sellise videopresentatsioonina ja mulle väga meeldis, et minul selle õppimise käigus ma võtsin aja, alustasin veerand 11, siis 30 minuti möödudes tõesti mu äärmiselt armsad ja ägedad lapsed läksid oma vahel niimoodi tülli, et ma pidin neid minema teinedisest lahutama.
sest need emotsioon on hästi palju ümber. Ma sain video panna pausile, ma sain lapsed rahulikuks, neile ülesanded kätte uuesti jagada, ise tagasi tulla ja ise ka häälestuda uuesti sellele, mida ma kuulen. Et kui see õppe oleks olnud online, siis ma oleksin võibolla saanud panna video maha ja ma oleks käinud ära ja ma oleks ikkagi millestki ilma jäänud. Et mulle meeldib väga, kui osad asjad on lahendatud selliselt, et ma saan neid iga kell kuulata ja mulle meeldib väga jalutada. Et minu jaoks nagu see võimalus, kui ma saaksin minna jalutama ja kuulata mingisugust sellist sisse loetud teksti on alati nagu väga hea. Kuule Katrin, aga räägi see autorooli asi ära, ma kohe ei taha enne edasi liikuda, et see autorooli asi on mul ikka nii hingel. Jaa, et siis koolitajal on kohustus, kui ta näeb, et keegi õppija on autoroolis, siis tuleb ta suumiruumist välja lükata. Visata. Ja ma ei tahtnud öelda visata, aga et siis ka jälgida seda, et meie õppijad on turvalistes kohtades, sest arutelud, õppimine ja siis noh, kaasa mõtlemine häirib siis põhitegevust, milleks on sel hetkel autojuhtimine. Katrin, kuidas saab välja visata? Mina nüüd siis ütleb seda Jaanika. Väga lihtne, ma saan minna inimese peale ja ütelda, et ta eemaldada. Aga seda saab siis teha nii-öelda jälle see kohtumise korralda, et selline võimalus enamustes süsteemides on olemas. Aga noh, see välja viskamine, noh, ma arvan, see on ikka selline väga alternatiivne võimalus. Ja et siis peab olema ikka, kuidas ütleks korduv korra rikkumine ja ei ole aidanud. Ja noh, rääkimata ju sellest, et me mõtleme, et kuidas me saame paroolide ja kõikide asjadega neid oma vestusi kaitsta, aga noh, fakt on see, et kui see inimene on juba ükskord sisse saanud, tal on ju need paroolide asjad kõik noh, nii-öelda olemas. Aga digimürgitus on see teema, et teil on ka digimürgitus või? Et sellega, et seda ekraani nii palju vaadata, et siin nüüd viimased meie tänased nõuanded on selle digimürgituse vähendamiseks ja kas keegi tahab sellel teemal ütelda, et miks ei ole üldse halb, et kui me ei räägi kogu aeg ja kui me ennast ilmtingimata ei näita, kas siis, et lillepeenra taustal või kodu taustal, et tegelikult see on täitsa normaalne. Arisa. Minul on üks kogemus, mida rääkisid keeleõpetajad, et nad alustavad keeleõppetundi nii, et nad on kõik videos, nad tervitavad, näevad ja siis lülitavad kõik videod välja, õpivad ära ja siis kui tund lõpeb, siis iga üks lülitab jälle video sisse ja lõpetatakse jälle videos koos. Nii et see on ka valiku küsimus, et mis on siis kõige tulemuslikum. Samas on ka minul näiteks Zoomi koosoleku kogemus, kus oli jälle vastupidi, et nii kui me kuidagi ütlesime, hea küll paneme kaamerat kinni ja siis kuidagi läks fookus täiesti ära, et nii kaua kui me olime üksteisega ekraani vahendusel nähtavad, siis oli fookus paigas. Me saime sellest küll kohe aru ja liikusime edasi, aga see oli huvitav tähelepanek ka koosoleku mõttes. Nii, lähen veel korraks tagasi, et no, meie siin nüüd selle ekraanivaba pausi anname paarikümne minuti pärast. Aga et siis kuidas te õppejõuna selles suhtute, et kui me mõnikord klassiruumis istume poolteist tundi ja kaks tundi, ma mõtlen täiskasvanu õppes, et kas siin on nüüd siis ikkagi teistmoodi, et me peame sellega arvestama ja neid pause andma? No ikka ja sellepärast, et see koormus on siin hoopis teistugune, kui on tavaõppes, eks siis nii-öelda tavasuhtlusolukorras, et siin see suhtlusolukord on ikkagi mitte harjumuslik, see ei ole igapäevane meie jaoks ja just see näide, mis oli, et
et Mairi ütles, et mulle meeldib kuulata, välja lülitada ja nii edasi. Et võibolla see peegeldab nüüd seda, et mida paremini õppija tunnetab enda võimalusi, seda vähem läheb vaja neid tehnoloogilisi võtteid ja nippe, et siis tegelikult samas on väga mõistlik ka tegeleda sellega, et õppijad tunneksid rohkem enda võimalusi, eks siis, et me saame just kui oma oksa, et mida rohkem me nii-öelda läheneme andragoogiliselt, eks siis anname õppijal võimaluse rohkem juhtida seda oma õppimist, et seda vähem meil neid tehnoloogilisi võtteid siin vaja läheb, et see on tegelikult ka, ma olen nüüd ka natuke juurde õppinud, et sotsiaalse kohaloleku teooria seda on, ma ei tea, 90. aastatel juba ära seletanud, et nüüd me lihtsalt õpime seda kogemuse kaudu. Et võibolla siis ka, et märksõna, et enesetunnetus on selles keskkonnas hästi oluline, et sellele on oluline tähelepanu pöörata ja võibolla ka küsida õppija käest tagasi sidet selle kohta. Ma tahan nende puhkat pauside kohta võibolla veel lisada, et tegelikult töötervishoiutöötuse seadus ju näeb ette, et kuvariga töötaja peakski 5-7% tööajast tegema puhkepause. Et see on mõlemad pidi, et õppejõud, kes siis on tund aega juba rääkinud, peaks saama puhata häält ja siis noh, võibolla ka püsti tõusma praeguses situatsioonis ja inimene, kes on ekraani ees olnud, et ühe tunni kohta siis arvestuslikult selline 5-7 minutit on igal juhul vaja, et sa tõused vahepeal püsti, vaatad võibolla kuskile pilguga aknast välja ja kogud ennast, et seda tasub ka meeles pidada, et mitte siis ühe jutiga pidada selliseid pikki videosessioone, kus kõik on aktiivselt pilguga ekraanis. Aga nüüd tulemegi siis jälle kõik suurele ekraanile, nagu öeldakse. Ja tunnistan ausalt, et chati ma ei olegi jõudnud lugeda, et siin on mul vähemasti 40 vastamata nii-öelda, või lugemata osa. Et võibolla enne, kui me saadame teid siis tubadesse arutama, et mis siis võibolla sellest eelnevast jutuajamisest võibolla teile kõige rohkem kaasa helises või mida te tahaksite teistega jagada, et siis me tegelikult õppejõuna ju kipumegi ennast nii-öelda üle hindama ja see üle hindamine on siis selles mõttes, et ma arvan, et ma suudan slaide jagada, ma arvan, et ma suudan chatti lugeda, ma arvan, et ma võibolla siin suudan midagi hääletada või küsida või vastata, et tegelikult see tuleb meil eelseisvatel kohtumistel jutuks, et neid kolmapäevaseid kohtumisi on meil ju kolmapäeviti veel 7 jäänud või suisa rohkem, et vaatame, kuidas neid tuleb ja jätkub, et koos õpetamine või nüüd selline kolleegidega nende meediakanalite ära jagamine, et sina nüüd vaata chatti ja sina vaheta slaide ja sina räägi, et tegelikult selline koostöö, et ta ei pea olema isegi ainult õppejõudude vahel, et ikka õppija sinna kaasatud olla. Palun joonistage, kirjutage, tehke südameid, täppe, et kuidas siis teile tänane tundus, et väljendage siis oma emotsiooni ühe sõna või pildi või lausega, et kuidas siis täna oli. Et see aitab meid siis järgmine kord paremini teha. Ja kes siis ei tea, et kuidas selline kommenteerimine käib, et üleval on ekraani jagamise kohal on siis seadistus, et vaata juurde ja seal on annoteerimine. Nii et need on siis meil need kommentaarid tulevad, aga tasavisi ja minu arust on selline, see ei ole ju ekraani sodimine, see on absoluutselt puhas kunst või kuidas teile tundub? Ja osadel oli isegi lõõgastav, et see on ka tore ja kevad on käes ja ega me siis julgustame teid kindlasti välja minema ja need, kes liitusid meiega poole pealt või siis ka suisa hiljem, et paneme lõpetuseks veel siis ükskord chati, et kuhu tuleb selle salvestus. Salvestus tuleb siis Facebooki ürituse juurde. Ja täna nüüd seda vast loota ei ole, aga homme kindlasti, et ei hakka siis ka oma apsakaid ju siit välja, eks ole, lõikuma. Eks kõik me saime oma esimesed triibulised ja
olgem ausad, et kui me oma kogemust jagaks liiga perfektsena, siis ju mitte keegi ei usu, et meie seadmed ei hangu ja meie virtuaalsed ekraanipildid töötavad hästi ja kõik toimib, et oleme ikkagi, kui mul tuli meelde, mul oli see meeles ja läks kogu aeg meelest ära, et viimane küsimus, läheme ühe minuti üle, alustasime ka paar minutit hiljem, et küsin nii Larissa, Katrini, Mairi kui ka Marilisi käes, et valmis panna ja Tiiu sinu panen viiendaks, aga ühe vastuse siis ühe lausega öelge, et kuidas siis teil on, et kas te olete õppejõuna kuidagi teistmoodi või üldse ei karda seda e-õpet või mis on see teie inimlik aspekt, et te nüüd ootamatult pidite siia veebi põhisesse keskkonda kolima, et Larissa, sinu lause. Ma ilmselt ajan ikka oma mantrat, et ma üritan tehnoloogiliselt saada pädevamaks, kui ma olen, et mida pädevamaks ma saan, seda rohkem ma saan õppijatele keskenduda. Et võibolla see on selline, mis ma nagu jällegi saan kinnituse selle kohta, et kui sul on need ressursid selged, et sa oskad neid ressursse kasutada, et seda rohkem on sul võimalust keskenduda sellele, mis õppija jaoks oluline on. Aitäh ja Katrin, mida sina ütled? Ma võibolla ütlengi, et ma natuke olen olnud nagu edasilükkav. Et ma olen aru saanud, et digivahendites ja digipädevuses on ressurssi, nüüd tuli see kätte, aga ma olen endale selgeks teinud, et ma liigun sammult ja ma tõesti ikkagi tunnen, et kahe poole nädalaga minu pädevus on kasvanud kindlasti. Marilis, kuidas sul läheb? Mina aitaks ka niimoodi, et üks aine, mis ma siis ka annan, et me leppisime kokku seal, et laseme siis tudengitel teha iseseisvat tööd ja tagasi sidestame rohkem, et nüüd paar nädalat on seda tehtud ja ausalt öeldes ma ei viitsi niimoodi teha, et ma tegelikult tahangi teha ikkagi seda seminari kasutades digivahendit, et ma jah, ei viitsi lihtsalt seda siin kirjalikult teel, vaid ikkagi neid võimalusi veel rohkem kasutada. Mairi, õppija vaade vahepeal, kui sa veel meiega oled. Jah, olen küll. Õppija vaade on selline, et ma tegelikult tajun seda õpetaja ja õppejõu empaatiavõimet, et see avaldub hoopis teistmoodi ja teistes olukordades, et see, kuidas on lahendatud asjad ka õppijaga arvestades. Ja mul on ka selline kogemus, mida ma tahan öelda, et ma üldiselt olen selline väga suur digikoba, aga ma sain väga hea kogemuse koos enda juhiga ühte koolitust alustades ja ma arvan, et see digimaailmas on väga hea, kui su kõrval on keegi teine inimene, kes sind toetab, kui sa koolitad, et kas co-host või siis hosti rollis, et kahekesi on mõnusam ja midagi ma tahtsin veel öelda. Ma tahtsin öelda, et ma igakord õpin, et see on selline olukord, et ma jälle siin osalesin ja ma õpin ja ma lähen ja ma rakendan, et sellepärast on hästi hea just õppimisvõimalus ka jälgida seda, kuidas keegi tundi läbi viib mulle. Aitäh ja Tiiu, sinu sulgev lause siis, et ma ütle, et sa oled inimene. Kõik on ikkagi need ime inimesed, aga ütle midagi inimlikku, mingi nõrkus või mingi hirm või... Tähendab, mul ei ole väga palju kogemast, kuna ma olen, ma ei tea, kas õnneks või õnnetuseks, mul oli valdavalt loengud oli kevad ühel ja kevad kohel mul on see meeletu juhendamine nüüd, kui kohe tulevad eelkaismised ka. Et ma ütleks, et esialgu ma nagu pigem pelgasin, et pigem ma nagu läksin seda rada, et võtke ja tehke ja saatke mulle need tööd sinna Moodlisse, et ma siis tagasi sidestan. Aga kes siin enne just ka ütles, et tegelikult see on nagu nii, kuidagi nii, tüütu või, et tegelikult need kohtumed, mis on nagu Zoomis olnud, et esialgu on mõtlesin, et see on tohutu väljakutse, aga tegelikult on see ju tore. Ja tõesti, kui esimene kord, nagu see oli tudengite jaoks esimene kord, minu jaoks ka esimene kord, kui tore oli neid näha, kui nad tulid, et oi, kui tore sina aga siin. Et tegelikult sellist näost näkku suhtlemist ikkagi see võimaldab, et ma olen seda meelt, et nende videod loengutega ei saa nagu täiesti sinna üle minna, kuna see pole nagu see asja mõte, aga niimoodi ei videoloega kasutada aega, et see on hästi tore ja see on väljakutse, aga täiesti ületada väljakutse. Aga siis suur tänu teile kõikidele tulemast, et paneme siis veel kord lõpetuseks paneme need lingid, et siis Facebooki sündmuses tuleb ka selle kohtumise videosalvestus.
Nii, ja siis meie tänased slaidid on seal blogipostituses ja Edu läheb siis tehnilised nipid. Et suur aitäh meiega liitumast ja näeme siis jälle järgmisel kolmapäeval, et head aega ja kohtumiseni ja siis ärge üle pingutage. Olge ikka digivabad ka ja minge õue väikest vaatama. Et kohtumiseni. Jääge terveks ka. Absoluutselt.